chef de région na CCOR zay tonga eto amitsika eto Anosibe noho ny fitiavany atsika satria niara-mony teto io chef de région io magnentaka atsika jiaby vahoaka eto Anosibe izy moa ifanambarako mitatatata saniandra magnaraka tanàna mila fahadiova mazava haitsika atsika jiaby eto Anosibe tia madio fa kanefa ilegny ny manasatagna isaka teteky zany hoe ataotsika fahazara heko atsika jiaby agny kofa miboaka tragno madio dika zay manasatagna fa kanefa kosa mbola tsy ampy ka noho zegny tanàna mila madio koa tsy vitany manasatagna fo fa mila fahadiovagna ty tanàna ty zany hoe raha ohatra maloto ty tanàna ty de hoe ratsy miaraka amin'ny rivotro regny io tsimbokaretigna coronavirus io fa tsy vitany fanasagna tagna reriky moa zany ataotsika fahazaragna io le fanasagna tagna indrindra araka le fepetra na toromarika zay nambarany filoham-pirenenantsika de 1 metre io mba hajaitsika io moramora amitsika ny magnaraka io ary raha ohatra voaaraka atsika tsara io fepetra io voahaja atsika tsara sasarotra amin'io arety igny mahavoa atsika jiaby eto ka tiatsika ho ela velo atsika ty mila miray hila mitovy fijery tsy mila baka amitsika ty mba hoe Anosibe agny nitombo le nisy avoa teo io moa tsisy zavatra azo asitriky satria efa nambarany filoham-pirenena nisy eto amitsika nisy voa zay eto amitsika Anosibe ka mba tsy tomboany zo ajaitsika havako aby le refepetra le toromarika zay nambarany mpitondra fanjakagna haitsika mary fa sahiragna atsika ara-pivelomagna noho ny faviany valingarety mazava samy miaraka voa aby atsika jiaby bakeragna Madagasikara ataoko hoe magneran-tany satria ma tsy eto ihany ny avoa ty valingarety ty fa magneran-tany ka mankahery atsika anjaratsika tsy araikaraiky ny mahatsapa zay maholobe tsika mba hajaitsika tsara ka eto moa sosoko ny fagnitagnana mila madio atsika jiaby havako tanànatsika io tanàna fa malaza madio ela jiaby zay Anosibe tsy mipetraka tatoato ka eto za voanavy moa sitrika ny Zagnahary anareo nagnapetraka za eto tanterako ny andraikitry tanterako ny hetahetanareo nagnapetraka za eto idioviko tanàna ty ataotsika madio tanàna atsika ty tsy za reriky ny tompony Anosibe fa atsika jiaby tompony samy miaraka magnadio atsika ary isorako amin'ny fitondram-panjakagna zay nagnamia atsika ny tsaina mora fa misy indreo telo nandalo teto isorako mavesatra amin'ny filoham-pirenenantsika zay loloavy atampoloa nakaty atsika nitodiky amitsika nampahivakivagna ny fasahiragna atsika amin'ny tsainy fagnanaovagna ny tsaina mora tieny atsika ho salama matoa izy mitatatata isaka mivalo amin'ny télévision mba hitatsika jiaby hajaitsika havako abe ny filoham-pirenenantsika fa izy ny ray aman-drenitsika ka eto za mamaragna azy moa mankasitraka misaotra anao Andriamatoa chef de région naviato nanoro hevitra nanoro lalagna tsara miaraka aminaka eto nagnambara za tohiza ny tsara efa vitanao tohiza ny hezaka efa vitanao ka misaotra aminao Andriamatoa chef de région mitsidiky ty Anosibe ty ary farany koa misaotra anareo talehy anareo ray aman-dreny amin'ny gouvernemanta miaraka amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mankasitraka amin'ny hezaka efa vitanareo be ny tanàna ato Anosibe ka misaotra atsika jiaby vahoaka Anosibe